Yes, amakuru ko avuga ko no muri yimvikazi Natacha Ngendabanga ku munsi wa gatandatu niho yashoboye kuronka agashimwe ku munsi wa gatandatu hariya muri Kenya mu gisagara ca Nairobi niho yashoboye kuronka agashimwe kadasanzwe. Yes, muri yimvikazi Natacha ari mu bantu yimvikanze ko arakora neza cyane, tumukeze cyane. Tutumasi ko turabwira ati muri yimvikazi Natacha ari mu competition ya Thamani Africa ni competition iba rimwe mu mwaka atwashe kwagira ati murashobora kumuvota no muri yimvikazi Natacha, murashobora kuja kuri website mukamuvota akaronka ayo mahirwe no muri yimvikazi Natacha akibera umuririmbyi wa mbere yakoze neza cyane muri no 2025. Ndizera ko ku munsi wa gatandatu rero ko agashimwe kiwe mwarabibonye ko yashoye kwaronka aho bashoye gufata rutsemikirere ku munsi wa gatanu ni washoye gufata rutsemikirere bari kumwe na manager wiwe, bari kumwe na security wiwe, ari kumwe n'amenyesha amakuru bashoboye kumuherekeza, ndavuga basimbiza bamwe na ba Starboy bashoye kumuherekeza ku munsi wa gatanu. Yashoboye kudugana na staff yiwe bavanga ku munsi wa gatanu berekeza hariya muri Kenya, atwashoye kora ko bashoye kumwakira abanditsi n'abamenyesha amakuru ko hari kwibwa c'indege muri yimvikazi Natacha yakiriwe n'abamenyesha amakuru. Agishika kwibwa c'indege yakiriwe n'abamenyesha amakuru baje kumwakira, baje kumubwira kuvyerekeye ino competition ajemo. Urabona ko ari umuririmbyi yari mu baririmbyi batandukanye muri no competition cyangwa no kategori wiwe harimo abaririmbyikazi bakomeye cyane. Ndavuga umuririmbyikazi Nandy ni umuririmbyikazi wo mu gihugu cya Tanzania, afise amahitso, afise abantu bamufollowing ari benshi, ariko ataronsa ayo mahirwe yo gutahukana kano gashimwe bari kumwe na kategori, bari kumwe na Natacha. Ariko si Nandy wenyene, umukunzi wa Diamond nawe sundi yitwa Zuchu nawe nyene yari muri kategori imwe na Natacha Ngendabanga, ariko bose yarabenuriye arabakubita hasi acatahukana ino Thamani Africa ya 2025. Amateka dasanzwe tumukeze cyane no muri yimvikazi Natacha ngene ko araserukira Burundi. Hagiye Natacha atahukanye gashimwe, si Natacha bakazanye ahubwo ni kintu Burundi buba buronsa gashimwe. Barako twashoye kubona muri no competition, muri no awards harimo abagore b'abategetsi benshi cyane bari hajya twashobora ko abategetsi bari hajya baje kumushigikira, baje gushigikira ino competition. Mva ko yari competition idasanzwe, yari competition yashoboye kwitabwamo n'abantu batari bake cyane, yari competition yashoboye kwitabwamo n'abantu batari bake cyane. Ndeze ndaza kurondera manager wiwe ku murongo wa telefone, turaza kumurondera Rafael ashoko tubwira ingene vyagenze hariya mu ntara, hariya byangene vyagenze hariya muri Kenya, ingene abantu bashoye kubakira vyagenze gute no muri yimvikazi Natacha ashobore gutahukana agashimwe, bamugomeye iki, vyagenze gute, kategori yararimo yari kumwe nabanze. Gushino saa tuvugana baracari muri Kenya hariya muri Nairobi. Urabona ko bakiryoherwa agashimwe batahukanye ku munsi wa gatandatu, akubita abanandi hasi, akubita abazucu hasi. Urumva ko yari ambiance dasanzwe. Ndizera ko hari na byinshi cyane yagiye arakora uno muri yimvikazi. Ni byoroshe cyane ko rakomva umuririmbyikazi nka Natacha ari kumwe kategori imwe na bazucu hamwe na bananzi n'abandi batandukanye, akabakubita iteke rya nyuma, akabakubita akababwira ati bana aharanyerera, negereza kubereka ko ngahanyerera. Umuririmbyi wo mu Burundi ariko negereza kubereka ko jewe nkomeye cyane, nyereka ko hari byo nshoboye na jewe. Kare mabona ngo abaririmbyi b'Abarundi ni bashoboye, abaririmbyi b'Abarundi mingona na kimwe ariko arakora. Ariko ubu ndakubwiza kuri maririmbyi ariko arakora muri yimvikazi Natacha ariko arakora. Mu baririmbyi ariko arakora, ariko arabikora neza cyane. Muri ko murabona ku mashusho, ku mafoto ingene yaronse ama awards atandukanye. Ino award akubwira ko ifise ikivara amafaranga menshi cyane. Si byose kugira ushoboye gutahukana. Ndabutse ko no muri yimvikazi Natacha siko gashimwe kambere atahukanye ingambwe cyo Burundi, amaze gutahukana ubushimwe bwinshi cyane butandukanye kuvyerekeye ino ma competition yabaye ngaha mu Rwanda, ma competition yabereye mu Buganda, ma competition yabereye muri Kenya. Muri Kenya ndakubwira ati ni competition igira kabiri. Ndibuka igihe nibagiye neza nibutse neza hari kategori igeze gutahukana ndetse ayishikana ayishikanye hariya ku nyine cubahiro mukuru w'igihugu yakugendera Peter Nkurunziza, barifotozanye nawe afatino ino award cyangwa ino trophée arayimushira hariya ukirimba, barifotozanye ifoto. Urumva ko zara amateka dasanzwe. Ndizera ko rero ko no ku munsi Natacha zosteruka nka buco Burundi, ndizera ko ino competition cyangwa ino awards yashoye kuronka
ategerezwa kwisaziza n'abandi ashaka kutubwira ingene vyagenze hariya nene vyagenze hariya muri Kenya ingene vyari bimeze mu makategori gatandukanye. Ariko ndizera ko hariya mbere kumurondera Rafael kwanza manager wa Natacha, ndizera ko babayoritsiguzira kwanza bashaka kutubwira ingene vyagenze hariya muri Kenya, ingene atwaye n'aba influencer, atwara n'abamenyesha makuru, atwara na bodyguards, atwara na manager wiwe. Urumva ko bagiye ari batanu, bagiye ari 5 personnes 6 personnes, bagiye ari 6 personnes. Urumva ko atari bake cyane, si bake kabisa. Eka hariya turindire kwanza amasha tugaruka, turamurondera kwanza turamurondera manager wa Natacha ashobora kutubwira ingene vyagenze no kategori yashoboye kuronka hariya muri Kenya ku munsi wa gatandatu. Nubuye amasombo n'ikirezi cera